Dèni rø dø we Gvray mòngkà Yohan lèga 16 tut 29 ciq kèní 33 ciq hø. Ang coqcv́nrìí èyv̀ngò, akvt nø nàí kàshvbúng kèní mèshø̀nò, chapdvp èshø̀nòe. Akvt mv̀ng nàí nø í dv́ngte shvngbe èsháò we nvng, tiq gǿí gø nà svng røt mvrà we nøngmaqí shá bǿshà. Wervt nà nø Gvray yv́ng kèní èdi daqì we nøngmaq kv́m mìe a lòe. Yesuí angmaq svng tv̀ngò nø, namaq nø akvt wa èkv́mnøng ma, èyv̀ngnøng. Namaq nø vdèdè chø̀m svng nàkvngvmnøng nø, ngà wa ègurashà we rvtø̀ tuq ràe, akvt ni tuq ráì. Inìgø Vpè nø ngà nvng tiqdø v̀l rvt, ngà nø ngà wa mvǿngà. Ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtá bǿshà we nø, ngà vdùng taq mòngzø̀ng lùng namaqí lúnlv́m dvpvt íe. Rvgaq tø̀mø nø namaqí dvshà mvhøp lùng nàhǿm lúngnønge. Inìgø shaqshaq wa èv̀lnøng, rvgaq svng ngà jø̀rv̀me a lòe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray èlaq èshvmv̄nnøng.